uElisha okokuba uthe wandibona kwakwenzeka yanyanzelisa le nto uba Elisha athathe amehlo akhe awadumise Eliya angaphumuzi loo nto isithetho Eliya kokokuba Elisha njengohamba nam amehlo akho apha kum. Sijonga apho Bishop. Uthi uPetros bazalwane ayibona uYesu uba ngaba nguwe yithondise yahamba phezu kwamanzi. Yini mqwathi? Uthi uYesu yiza kodwa wasuka uPetros waluza ifokasi watshintsha amehlo akhe wajongisa emanzini wayeka uYesu. Kwanyanzeleka okokuba makaphude uSimoni Petros ngoba bazalwane luza ifokasi usibone apha emanzini abebona uYesu. Yasilungisa ngoBishop. Engathi izawulunga ke ngokulento. Hayi molo ba. Molo ba uBishop. Athe bazalwane wawathi indusele. Phela unyaka utshoko. Ya. Lelo libingeza uzawukhuthu. Usangenzeka amehlo akho wasusile kulanda kukuyo. Yo. Namhlanje uzapha uzawuthi ndimnyadeli bakhonzi ngoba ndisengxakini kanti ulusa ifokasi. Yo. Uba ngaba uthe wandibona yebakhonzi uEliya noElisha ibingumntu nomzalwane wakhe. Ya. Ilapho Bishop. Eliya noElisha ebesithi uEliya kayisenza izinto zikaThixo abe lapho uElisha akhangele izinto ezenziwa nguEliya ukuze esangabikho uEliya Enze. Hayi. Esengabikho Bishop. andithi enze ngokwakhoyo. uEliya noElisha ibingumntu nomzalwane wakhe. Athi uEliya kasenza imicimbi kaThixo aqwalasele uEliya. Abuke. Athi uEliya kangekho uElisha enze. Umbuzo bizathi ngubani uEliya wakho? Ya. Bishop. Kodwa le nto ayithi uElisha bonenze Eliya khona. Makamlinde ngabi. Bishop. Le nto ayithathwa ekhona uEliya ithatha sawungabikho futhi itshelwa kuye. Awuziqhubuleni. Awudade lenzulwini Bishop. Yo. Ngila mosendithi uEliya noElisha ibingumfundisi noBishop. Okay. All right. Uthi umfundisi Ungathi kusafu Bishop inyathelo ngemongameli akho umfundisi angakho. Okay. All right. Athi noBishop. Yes. Kumongameli noBishop. Ngoba kanye ngeke ngabo athakafi uBishop yamncane. Ngoba lento ayifuni uthathwa ephila ithathwe sawungabikho futhi enikezwe nguye. Ayiqhuthula lento. Yeah. Hayibo bakhonza. Ningathi ndilibanjele. Ndibanjelwa ngakhona. Lena nto ndiyithathayo bakhonza. Bulala uqhekeke lo muntu. Yimo mzulwane. Njengomntu okhindwe Yangisikelela baba la. Yangisikelela.
Yabona umntwana wakho khapha ngoku. Uzayinyusa njani ngoba seyikhona ke? Kamfaka udakada mama. Eyona nto ithethwa ngu-Eliya ngumenezi Elisha ukuze Elisha athi ka esanda izinto zomsikaThixo kungabikho kuthandabuza kungabikho kukhubeka ngoba le nto uyithatha phi kwinkokhelini yakho. Yes. Yeah. Uyinikiwe ba umqwathi. Bakhonzi akumandanga bakhonzi ukuthi utyalile egadini izityalo xa ziphuma usubone sekungena intshontsho lehagu egadini. Bakhonzi molweni bazalwane. Into abantu bandithethe ngolu hlobo ndithethiswa kuba yabona bengekho bawathi bendithetha ngolu hlobo. Nkosi yam. Mhlawumbi bengekho umuntu ozawuthi xa nikhandi yazi uba mhlawumbi abanye bazokhalaza amandi naku ke unakhalaza apha kuthi nanti inkokelo endikhokeleyo bazalwane. Nkosi yam. Ngele iyona ngomsona ngomsomnyela Eliya wakho. Yes. Yombela